Emma Balslev inunngorpoq Aasianni decembarip 26-ani 1945-mi. Anaanagaa Asii ataatagalugulu palasi Rink Kleist sinerissami aamma ilisarisimaneqarluartoq. Iimakkut qatanngutsigit arfineq-pingasuupput, Iimalu Akullernut ilaalluni. Palasiusartut meeraat allat assigalugit qatanngutigiit Iimakkut meeraanerminni nuttarlutik pisimapput, Iimalu marlunnik ukiulik Illoqqortoormiunut nuullutik. Arfineq-marlunnik ukioqalernissaata tungaanut Illoqqortoormiuniipput, tamatuma kingorna Qullissanut nuussimapput, Iimalu tassani meeraavoq apersortinnissani tungaanut. Apersortereerami Nuummut kostskolimut atuariartorpoq. Realskolemilu soraarummeereerami Qallunaat Nunaanni ukioq ataaseq illumiissimalluni. Tamatuma kingorna seminariami ilinniartitsisussatut atugalerpoq, naak meeraanerminiilli palasinngorusulluni aalajangersimagaluarluni. Emma Balslev 1970-imi ilinniartitsisunngorpoq, ukiorpaalussuillu ilinniartitsisutut sulivoq, taassumalu saniatigut raatiukkut meerartatsinnut aallakaatitassiortutut tusarsaasarluni. Aammattaaq ilinniutinik suliaqartarsimavoq, soorlu Allattaasip nutaap atuleqqaarnerani atorsimasunik sulilu ilaatigut atortunik. Taakkuttaaq saniatigut TV atorlugu ilinniartitsisutissanik suleqataasarsimavoq. Ukulu aamma eqqaamaneqarunnarsipput. Three, four, five. Good. Now say after me. One, two. Tusaasinnaassagunarparsi kisitsisit taagorneranni nipit assigiinngitsut taaniarnissaat ajornakusoorsimagaat. Emma Balslevip palasingoorusunnini unitsissimanngilaa, 1985-imilu ajoqinngorpoq, kiisalu nunatsinni palasinngorniarneq ingerlanneqalermat atualerpoq, taamaalillunilu 1987-imi palasinngorluni. Meeraallungali immaqa misigisimavara upperisaqarnerup qanoq inummut pingaaruteqartiginera taavalu aamma soorlu ajornartorsiorfimmi inummut nakussatsisarsinnaanera. Taanna misigereersimavara taavalu immaqa naluara nuannaartorinninnermik tunuliaquteqarsimanersoq kisianni meeraallungali tassa taanna ila aalajangiussimavara palasingoorusullunga. Kisianni periarfissaqarsimananga naammassigama, realskolemi naammassigama. Kisianni imaattoq, taamanikkulli aalajangersimaannarpara arlaanni, inuunerma arlaanni palasingoorumaarlunga. Ukiuni kingullerni oqaluffinnut ornigulluni naalagiartarneq qangamut naleqqiullugu atorneqaqannginneroqaaq, ilami qanga ilaqutariit sapaatit tamaasa naalagiartarneq pisussaaffittut isigisimavaat. Massakkut anaana amerlanerpaartaat angerlarsimaffiup avataani suliffeqarput. Ulloq naallugu suligaangamik immaqa piffissaqarpiarneq ajorput, qanoruna. Illup iluata suliarinissaanut. Arfininngorneq sapaatip sulinngiffiusoq. Atorusuttarunarpaat illup iluani torersaanissamut imaluunniit eqqissilluni angerlarsimaffimmi isersimanissamut. Taamaattumillu iluanni ataatsimut. Taavalu oqaloqatigisartakkama amerlasuut una oqaatigisarpaat. Aap, immaqa oqaluffimmi takkuttanngikkaluarpugut kisianni sapaatit tamaasa ila raatiukkut naalagiartut aallartilissagaangata naneruutit ikittarpagut angerlarsimaffimmi taavalu ilaanni tusarnaarluta tussiaqataallutalu pisarpugut. Ukiuni kingullerni assigiinngitsunik upperisallit nunatsinni tusarsaagaluttuinnarput. Soormitaavaana upperisaqarnissaq taama pingaartigisoq? Pingaarpoq nalunagu uanninngaanniit angineq. Uanninngaanniit anginerujussuaq. Uannit ilaginnimmat. Guuteqaratta uagutsinnik isiginnittumik. Uatsinni anneqarpoq ilaa soorlu taanna eqqarsarneq illuatungeqanngilaq imatut aamma soorlu inuup nammineersinnaaneranut imaluunniit maniguutiinnalerneranut imaluunniit qanoq oqassaanga imminut nikangisutut ilaa, Guutimuna piumasaa soorlu. Aaqqiiniaqqinnissaanut soorlu arlaatigut aamma. Ilaa, inuinukua ilaa, ilaa imatut isumaqaraamtartut ilaannikkut soorlu ajortumik imaattoqarpallaaleraangami, nalaataqarpallaaleraangami imaluunniit taava oqartik. Immaqaana Guuti pillaraanga imaluunniit Guutimuna immaqa naqisimaniaraanga. Kisianni ilaa, Jiisusip inuunermini oqalunnerminilu ilaa inuk imatut paasitinniarpaa illit inuk inuunermut tunisaavutit. Tassalu pingaartitassat inuunerit ilaa. Ajortoqarsimappat periarfissaqarputit ilaa aaqqinniarnissaanut. Taavalu taassuma immaqa ajornartorsiutaavallaartup aaqqinniarnerani. Imaluunniit atukkavit artornarpallaartut atornerani nalussanngilat illit Guutinnik ilagineqaravit. Pinngortitaasoq nalunngilluarpoq. Issumit pinngormat eqqaamavaa. Qangamut naleqqiullugu imminortartut amerlasoorujussuupput, nunanullu allanut naleqqiulluta imminornerpaaffittut ilaatigut taaneqartarluta. Soorunami akueriuminaaqaaq ilaa imminortarneq. Kisianni allatut ajornaqaaq inuup nammineq taanna aalajangernerisimavaa. Siumut ingerlariaqqissinnaannginnermini ilaa imaattoq. Kipiinnartariaqarlugu. Nalunngi soorlu. Alia ilaa nammatassami angisoorujussuarmik taamaasilluni ilaa imminorsimasoq. Ila, ilaquttaminik tunniussisarpoq. Taavalu aamma inuit ajornartorsiuteqartorujussuuvoq soorlu eqqarsaateqartulluunniit ilaa imminut arlalipparujussuit ilaa oqaloqatigiinnerani malunnartarpoq. Inuunertik kiperusukkaluarlugu ilaa. Kisianni una aporfigisartoq. Ilakkami. Ilaa. Akisussaaffik taanna una qitornannguakkami qanoq pissappat. Taamatut aliasunnermik angitigisumik tunisinnaavakka ilaa. Taamaasillutik ilaa akisussaaffik uku pigisanut. Misiginerani naak ajornartoorujussuaraluarlutik inuunerminni ilaa soorlu palasip immaqa oqaloqateqarnerminni siumut aallaqqissinnaasarpoq taavalu aamma inuunertik atussaasumik aamma ingerlateqqilersinnaasarlugu. Iima palasitut sulinermini ilisisarnerminilu qanigisaasut qanimut oqaloqatigisarpai. Sunamitaavaana nunatsinni imminortoqartarneranut patsisaasoq inuiannut allanut sanilliulluta sanngiinnerusimaneratta imaluunniit inuiannut allanut naleqqiulluta ajornartorsiutigut anginerusimaqinerput. Inuusuttortagut ilikkartissimanngilagut qaangiiniaanissamut imaluunniit akisussaaffimmik aamma tigusinissamut ilaa soorlu. Inuusuttut immaqa ilai imatut eqqarsartarput. Una ajornarpallaaqaaq. Ikiorneqarsinnaanngilanga. Ila una periarfissaq inoqammik ikiorneqarsinnaaneq ila. Takusinnaajunnaartarpaa immaqa soorlu ilinniartinneqarsimanngikkunik. Aamma inuup allap uanga inuunera susassarivaa. Ila una 70-ikkut ingerlanerani ila una inunnik pingaartinneqartoq. aallartittorujussuunikuuvoq inuk nammineq. Uanga nammineq inuunera aqussavara allap susassarinngilara. Immaqa taanna aamma illuatungaqarpoq. Taamaasimasinnaavoq. Taavalu una ukiarmiinni ila taanna isiginnaarutikku imaattoq. Inuuneq nakuunermut atatillugu imaattoq. Inuit arlallit naatsukullannguakkuutaarlutik imaattortarnerat, isummertarnerat. Tassani ilinniartitsisut ilaat imatut oqaaseqarpoq, ullutsinni inuusuttortagut nakkaannajavallaaqaat. Ila ilinniarsimanngilaat nukit atorlugit ila qaangiiniaanissaq immaqa ilinniartitsissutigineqarsimanngilaq. Taamaattumik ajornartorsiutit takkunneranni ila immaqa tikilluarneqarsinnaanngilanga uffa ila nammineq, namminivik ila inuuneq akisussaaffigigamiuk aamma qaangiiniaanissaq taanna. Nammineq nukinnik atorlugit, periarfissat assigiinngitsut atorlugit ingerlatseqqissinnaanissaq. Immaqa taakkua takutinngitsoorsimavagut inuusuttortatsinnut imaluunniit perorsaanitsinniluunniit immaqa. Irma Balslev inunnik ajornartorsiortunik saaffigineqarsinnaasarpoq ulluugaluarpat unnuagaluarpalluunniit aamma angerlarsimaffimminni. Irmallu uigaa ukiuni arlalinni Pilersuiffimmi pisortaasimasoq maanna soraarnerusoq Jens Balslev. Taakkulu ukiut 28-issaat maanna aappariipput pingasunillu erneqarlutik. De egenskaber, som jeg jo har nydt godt af i mange år, Irmap inuttut piginnaaneri ukiorpassuarni uanga iluaqutigisarsimavakka. Eqqissisimanera, ajunnginnera, inoqatiminullu asanninnera immikkut illuinnartuupput. Nuannaarutigaaralu piginnaanerit taakku meeqqat kisimik iluaqutiginagit aamma palasitut sulinermini atorsinnaammagit inunnullu amerlanerusunut sunniuteqarsinnaalerluni. Aperigannilu inuit ajornartorsiortut ulloq unnuarlu saaffiginnittuarsinnaanerat angerlarsimaffimmi eqqissisimanissamut akornutaaneq ajornersut oqarpoq. Det kan jo føles ubelejligt, men Akornusiinertut misigineqarsinnaagaluarput, kisianni taamatut isigineqartussaanngilaq. Uanga nammineerlunga palasikkormiutut alliartorpunga, nalunngilaralu kinaluunniit palasi saaffigineqartoq naaggaarsinnaanngitsoq. Palasip pisussaaffigivaa ila saaffigineqarnermi ikiuissalluni. Aammalu soorunami unnuaannakkut ila soorlu ullukkulluunniit saaffigineqartarpugut telefonikkut, ilaannikkut imatut pisoqarsinnaasarpoq: Massakkut sapilivippunga ornilaarniarallamik. Taava tassa ila piaartumik ornissinnaasarpugut inuk ila kiserliortorujussuaq qanoq iliornissaminnik nalornisoq. Inoqammik tusarnaarsinnaasumik pisariaqartitsisoq. Taava taamaasilluta ila soorlu ilaginerani, oqaloqatiginerani immaqa uagut oqaluppallaanngikkaluarlutaluunniit taassuma ajornartorsiutinik tunniussinnaasarpaa, taavalu aamma ila kisimiilluni pigiunnaarpai, ajornartorsiutinik tunniuppai inoqammut allamut. Taavalu immaqa nammataq oqinnerulertarpoq inummut tassunga aammalu ajornartorsiutimi oqaloqatigiissutiginerani periarfissanik ila imaattorpoq, imminut tunivoq. Aammalu unittoorsimagaluarnermini ila saaffiginninnermigut ingerlariaqqinnissaq ila alloriarneq tulleq tigusarpaa taamaasillugu. Soorunami ila oqaloqatiginninnermi ataasiinnarmi ila imaattorsinnaanngillat, ajornartorfiit qaangerneqarsinnaanngillat, kisianni ila imatut periarfissittarpara uanga, saaffiginneqqilaarina. Imaluunniit piffissalerlugu uani, uunga naapeqqissuugut uani. Taava ila, taava periarfissinneqaqqippoq taanna suli ingerlariaqqinnissaminnut, taavalu aamma Ullut ingerlaneranni ila eqqarsaatigineranni taakkua ajornartorsiutimik aamma nammineerluni, qanoruna, periarfissanik takunnissinnaalersarpoq ila unittooraluarnermininngaanniit periarfissanik allanik. Ila soorlu naapeqqinnerani oqaloqatiginerani aamma malugigaangatsigu ila siumut aallartoq. Aamma nuannaajallannermi ila taanna imaat imaqartarami. Artorsaatigullugu taavalu kisianni aamma siumut aallarsimanerani aamma nuannaajallannermik misigisaqartarluni ajunngitsumik ila inoqat ikiorneqarsimavoq. Iima Baaslevip inunnik qanimut sullissinermigut oqaloqateqartarnermigullu inuit ajornartorsiutigisartagaat suunersut takusinnaasarpai. Ullutsinniuna suna ajornartorsiutaanerpaasartoq? Kommunip allaffianni inuk saaffiginnissinnaavoq ullut ingerlaneranni. Aamma nalunngilarput inuk kaatinneqarnavianngilaq ullutsinni. Qallikkut ila, qallikkut ajornartorsiutaasinnaasut oqilisaataasinnaapput inummut. Kisianni una ima una ajornartorsiutit immaqa anginerpaartarisarpaat massakkut. Inuup ataatip kiserliornera ilaqaraluarluniluunniit ilaqutariinni ila. Kisianni oqaloqatiginnissinnaannginneq. Ila imaattoqarsinnaavoq ukiorparujussuit aappariikkaluarput ila. Imminut takusarput. Kisianni itinerusumik ajornartorsiutinik oqaloqatiginnissinnaaneq. Imaluunniit aapparisamut tunniussinnaaneq. Immaqa killeqartorujussuusimagunarami. Taamaattumik kiserliorneq taanna. Taavalu artorsaatigisanik avitseqateqarsinnaaneq taanna assut erseqqittarpoq oqaloqatiginninneq. Meeqqagut peroriartulermata ila inuusuttunngoriartulerlutik taamanikkut hashi saqqummeruttormat. Taava ajornartorsiuteqaraangatta ila meeqqatsinnut tunngasumik. Ilinniartitsisuulluta taamani. Soorlu ila uanga taamanikkut imaattoq rådgivningslæreriugama imaattoq specialundervisning tassa ila meeqqat ajornartorsiupajaartut sammisaralugit. Taavalu angajoqqaat assut oqaloqatigisarlugit. Ajornartorsiutaannik meeqqamut. Taakkorparujussuit ila assut taamanikkut eqqarsaatigisarakkit ila angajoqqaarpassuit ajornartorsiutaannik meeqqaminnut ikiorsinnaavakka. Taavalu saaffiginnissinnaallunga ila socialkontorimut unalu ikiulaarsiuk imaappoq imatut imatut pivoq. Kisianni immini nammineq ila meeqqanut ajornartorsiutigisinnaasakka allamut tunniunnissaa ila soorlu kanngugalugit ila tassami soorlu ila oqartoqassasoq ilinniartitsisuullutit imatullu ila imaattoqartigalutit, suliaqarlutit. Sooruna illit meeqqatit ajornartorsiutigigukkit imaattorsinnaanngilagit, aaqqissinnaanngilagit. Ila taanna tassani imminut annikigineq taavalu allanut takutinnissaq ila ajornartorsiuteqarpunga uanga. Ikiulaannga. Ila soorlu kanngugalugu ila. Massakkut aamma isumaqarpunga angajoqqaarpassuit taamatut misigisarput. Taavalu taakkua allimmata ila aatsaat ila. Ajornartorsiutit qaangiussorinermata. Taava ila, taava ammarsinnaalerpugut ila oqaluttuaralugit angajoqqaanut allanut peqatigisatsinnut. Taava oqaleriallarpoq. Aamma uagut taamanikkut taamatut ila misigisaqarpugut kisianni saaffiginnissutiginissaa ittoorutigalugu ila. Immitsinnut periarfissikkaluarutta, imaluunniit immitsinnut killilertaqattaarpallaanngikkaluarutta. Ima apersortittussanik atuartitsisarpoq, taamaalillunilu aamma inuusuttuaqqat qanimut sullivigalugit. Inuk iluartuullunga uppersuseqartorujussuullunga uppernaaq sakkortungaarmat imaassinnaallunga qaqqarsuit nuunniaratik allamut. Taama uppernaaq angitigivoq qaqqarsuit nuutissinnaallugit. Kisiannigooq asannissuseqanngikkuma, asannissinnaanngikkuma, taava uppernaaq taanna pigisaasumik iluaqutaassava. Suussuseqanngilaq. Ima pingasunik erneqarpoq aperaaralu perorsaanermini suna pingaarnerpaatissimaneraa. Meeqqap misiginissaa qanorluunniit ikkaluaruit eqqaamasuaqqeqqissaassavat ataatap anaanallu asammatit. Ajattornavianngimmatit. Taanna meeqqamut assorujussuaq pingaartutut isigivara ila soorlu ila soorlu uagut meeqqatsinni perorsaanitsinni ila ukiut allanngulertorferujussuit nalaanni peroriartoramik. Taavalu sammisassarparujussuit ila imaattoralugit, sammisimallugit. Ilaannikkut artornartorujussuullutik ila uagutsinnut. Kisianni ila taamatulluunniit uagutsinnut artornartigisumik tunisisaraluartillugit. Pingaartissimavara meeqqat misigissagaa. Ataata anaanallu imaattornavianngilaatit, ajattornavianngilaatit. Akisussaaffik aamma. Ila akisussaaffimmi pigisaqarnertik ilisimanissaat. Ima angutaannarnik meeraqarpoq, namminerlu arnatut perorsagaanini toqqammavigalugu misigisimalluni ernini illup iluani suliassanik peqataatippallaarsimanagit. Ajornannginnerutissimavara ila. Uanga massakkut suliaripallakkukka taakkua ajornannginnerussaaq. Taavalu ukua soorlu erruinikkut ila illup iluani imaattornikkut. Uanga tamaasa suliarigukku ajunnginnerussaaq ila. Taavalu isumaqarpunga taqarsimagaluarpata. Qularnanngivissumik ila tupigutsanngivillungaluunniit imaluunniit eqqarsanngivillunga erruiniarlugu illit. Kisianni nukappiaqqanut ilaat taamaalinngissoorsimavunga. Kisianni nalunngilara uku angajulliit tassami. Namminneq alliartornerminni isigisatik ila ukua naligiissumik angerlarsimaffimmi imaat suleqataanissaq. Qularnanngilaq namminneq meeraqalerunik taanna ingerlattussaassagaa qularnanngitsorujussuuvoq. Jamen, det er rigtigt nok. Ilumoorpoq. Aperineqaramilu nammineq meeraqaleruni ernini taamatut perorsassanerai akivoq: Naamik, perorsarusuppakka erruisarnissaanik, atisanik errorsisarnissaanik, taamaalillutimmi nammineersinnaalernissaminnut periarfissarissaarnerussammata. Uulariulli oqaatigaa efterskolersimagami nammineernissani ilikkareersimallugu. Immap sunngiffimmini suummita sammisarpai? Inuusunnerugallarama ammasalimmiikkallarama ila soorlu. Nuannarisorujussuusimavara imaattorneq, sisoqarneq. Nuummi maani illoqarfik anginermi ila taava taanna sisoqartarneq qimassimavara. Atuangaatsiartarpunga, atuarneq nuannarivara. Assigiinngitsorpassuit atuartarpakka. Nutsikkat taavalu aamma qallunaat atuakkiortuineq. Soorlu sumut tunnganerusoqutigineq? Inuunermut ajornartorsiutinullu tunngasut. Inuunermut ilinniutaasinnaasut ila aamma atuarluni aamma periarfissanik takunnissinnaasaratta una maanna imaaliorsimavoq. Taava immaqa uanga aamma taanna ilinniarfigisinnaavara. Soorlu taamaakkujuttut. Pujortarpallaanngikkallarama imaattut. Erinagissuullunga erinagissuunikuugaluarama ila taava aamma soorlu ila nuannaarnermik tunisisarami tusarnersumik ila tunisinnaalluni inoqatinut. Taanna aamma erinarsorneq uagut angerlarsimaffitsinni meeraagallaratta pingaartinneqartorujussuugami tussiaqatigiittarnikooqigattagut aamma erinarsoqatigiilluta ataatama pattattoq taava ingiortarlugu. Tassami. Soqutigisarivara massakkut erinarsorneq. Taava aamma soorlu ila itisuunik eqqarsalerluni tamakku inuuneq toqulu ilaalu ilanngu ilaasalu soorlu inooqqittarneq upperalunga soorlu. Illit palasitut qanoq eqqarsartarpit? Maaniuna susugut nunami maani? Tassami ila palasiugaluaraanni imaluunniit allamik suliffeqaraluaraanni eqqarsanngitsoorsinnaanngilagut sooruna ila. Ilaannikkut aamma ila killiffeqarsinnaasarpugut, soorlu immaqa ajutoorujussuarutta ila taava aperisinnaassuugut soormiuna aamma inunngorsimasunga ila. Kimut iluaqutaassuunga taamatut, taama pingaaruteqanngitsigalunga ila imaattoruma. Kisianni taamatut misigileraluarnermiluunniit ila una eqqaasuagassaqarisariaqarparput. Uagununa inuunermut tunineqarsimasugut ila. Taanna tunissutissiarivarput. Taavalu tunissutissiarput aamma taanna paarisariaqarparput mianeralugu ila ajortunngortinnaveersaarlugu. Ilaannikkullu ila ajortunngortooraluartartoq. Eqqaamassavarput neriuffeqartuartariaqaratta ingerlaqqinnissamut aamma. Neriuffeqanngikkaluarutta ila inuunerput naleqanngitsutut misinnarsissagaluarpoq. Uniinnarlutalu taava. Uagut nammineerluta aamma, qanoruna, ullorput ila tujorminartunngortissinnaasarparput akiuuffissarput artoreerlugu ila itersimagutta. Kisianni taanna neriulluta ila ajunngitsumik atugaqassalluta itersimagutta aamma ulloq nuannersumik aamma naasinnaasarpoq. Inuk napparsimavallaarluni ila inuusoq. Immaqa inuunera anniaateqaannarluni ila inuusoq. Eqqarsaatigisarparput ila qanoruna ajortigiva, qanoruna pilluaannartigiva. Taava oqaloqatiginerani tupigusullunga ila oqarpoq. Uanga ulloq naasinnaasarpara tamatigut Guutimut qujallunga aamma ulloq ullumi atorakku. Ila, naalliutsigalunilu. Ila isigalugu ila naalliuteqarpasikkaluarluni kisianni ima inuunini nuannaritigivaa ila allaat anniaraluarluniluunniit naanerani qujassooq, qujanaq, ulloq, ullumi qujanaq. Soorunami nalaataqartarpugut assigiinngitsunik nuannersunik aamma ajortunik soorunami. Kisianni uniffigissanngilagut ilaa taakku oqarluta, tassa pisussaagami taamaappoq. Inuuneq imatut pisuujussusermi ilaa tunineqarsimavoq. Ingerlariaqqinnissamut periarfissiisaqattaartuaannarluni. Soorlu immaqa ajornarsinnaasullu, inuit ilaasa ilaa ajornarsinnaasut tikikkaangamik oqartarput. Allatut ajornaqaaq taama pisussaagami pisimavoq. Taava nikinnanga tassani aliasuutigalugit, kamaatigalugit, kanngusuutigalugit piniarlakka. Ilaa. Inullu immaqa taanna ilaa, qanoq, kamattunngorsinnaavoq taamaasilluni ilaa. Imminngattullu. Ia. Uffa periarfissarpassuaqaraluartoq siunerminni assigiinngitsorpassuarni. Ilaa taanna alloriarnissaq tullermut. Taanna immaqa inuit amerlasuut ilaa, ilikkartariaqarpaat.